Ha, takah stin ni kau kak. Tu pala bunga. Tu bunga-bunga. Tu pala-pala. Ha, pilih stin ni. Ada antara tiga tik tu. Pala-pala. Pala bunga. Bunga-bunga. Ya. Ni pala untak deh. Apa? Pala untak? Kau kau benda jahit tu ngitau muka tepambuah untak kau. Ha. Tundi je bah. Lalu kau pedih hati. Dai banyak. Semua duit ku bediak dah. Hmm. Ti mai ku main tu. Uji mai bebandat te. Hmm. Tu dah nama kita berjudi. Alah menang tetap aku lah. Ha. Tu nama dah berjudi kita tu. Takah lah berapa orang kah dah takah lah. Ni penyampau lah. Kah je dia. Ngawe diri duit kuliah semua. Ah, kau boleh buat kena je lah. Tu bisi sepuluh ringgit tu. Kau dah ngitung ba rumah tadi. Ku nakah ba pala bunga. Ha? Ukai pala untak. Apuh. Tabung. Tadi ku jumpa te pala untak pala untak te. Hmm. Tu lah kau peda pala untak pa tu lah. Tu takah ba pala untak tu. Pa peda kau amat. Ha, bunga-bunga. Ha, pala untak iya nya. Kai. Puni ku tukang ngereja ke iya. Heh. Ih. Dah lah. Kau pun takkan kau pun dah habis apa. Mana aku pulai. Aku ngai aku ke nya. Kau nguhap ke kau betikam belakang. Nya. Mana aku pulai lah. Ish. Nyamai tau ninggal kereta ditu. Tu mesti bisi bapa tu. Siap ya. Mani yang nganu kami neh. Kami tu jenis tukang belakang tu. Siap ya. Sama bapa ya.